Hola chicos, ¿qué tal? ¿Cómo les va? La señorita Ale con prácticas del lenguaje. Y el día de hoy, que estuvimos estrenando el día de ayer nuestro libro Kimbo 2, hoy te traigo otra cosa distinta. Vamos a utilizar el fichero que acompaña al libro Kimbo 2. ¿Bien? Ahora te voy a contar cuál es la ficha que vamos a utilizar. En el cuaderno, ¿sí? Antes de buscar la ficha, no te olvides de poner el día de hoy, tu nombre y apellido completo, tenerlo preparado y el título para después estar preparaditos para la clase virtual. Este título dice Cachorritos a su cucha. Dice que tenés que recortar y completar la ficha número 4. Luego la tenés que pegar en el cuaderno. ¿Sí? Ahora. Bien, mira. Acá tenés, este es el fichero, vas a buscar la ficha 4. Mira, las fichas de prácticas del lenguaje son las de color amarillo, ¿ves? Que de este lado tiene amarillo y algunos un colorcito naranja también. Bien, todas esas son las de prácticas del lenguaje. Vas a buscar la ficha 4 y la vas a sacar. Tiene acá para poder recortarlo, ¿sí? La vas a sacar. Te lo muestro que acá lo tengo más grande para que lo veas. Primero la completamos y después la vamos a pegar en el cuaderno. Sí, dice cachorrito su cucha. En el punto 1 dice subraya 5 palabras que tienen ch y escribílas en cursiva en tu cuaderno. Esto vos no lo vas a hacer porque todavía nosotros no escribimos en cursiva. Pero igualmente podemos utilizar estas fichas. Entonces vos solamente vas a subrayar 5 palabras que contienen ch, que contienen la letra C y la H juntas y que suenan ch, como por ejemplo cachorrito, ¿sí? Y vas a tener que leer, bien, la señora te lo va a leer, para que vos después te sea más fácil identificar. Dice, chicos, saquen al cachorrito Chicho de la cucha antes de que caiga un chaparrón. Si sale cuando llueve, se dará un gran chapuzón en algún charco y hará un enchastre en la cochera. También cuelguen el chaleco y la chomba bajo el techo del quincho para que no se manchen. Muchos besitos, mamá. ¿Cuántas cosas que le dejó la mamá a estos chicos para hacer? Vos tenés que identificar y subrayar 5 palabras que lleven ch. Bien, yo te voy a ayudar con una sola porque ya es bastante parecido a lo que hicimos ayer, que también identificamos palabras con ch, pero no las vamos a rodear. Dice que hay que subrayarlas. Y subrayar, ¿te acordás que es hacer una línea por debajo de la palabra? Elegí el color que vos quieras, si querés podés elegir varios colores. Yo te voy a ayudar con esta. Chicos, y la subrayás, ¿sí? Con color yo acá no puedo porque no se puede, pero debería utilizar la regla, ¿sí? Vos vas a subrayar otras 4 más, ¿bien? El punto 2 dice, escribe los nombres de estos dibujos que llevan ch, ¿bien? Y acá tenemos charco, chaleco, cucha, ¿sí? Me parece que estas las voy a dejar para que vos solito puedas encontrarlas. Te doy una ayudita. En el texto que le escribió, en el mensajito que escribió la mamá, están estas palabras, ¿sí? Identificalas, ¿bien? Y escribílas debajo, ¿bien? La tarea opcional que sigue ahora, espero que voy a borrar, recordad que esta tarea es opcional, o sea que es para aquellos que tienen ganas de seguir trabajando un poquitito más. Dice, rodea con color las palabras que contienen ch al principio, en el medio o al finalizar la palabra. Y es muy fácil, tenemos un montón de palabras que la seño escribió, las tenés que leer y donde vos encontrás que la palabra tiene ch, la rodeas con un color. Te ayudo con una, ¿sí? Chinchulín. Tengo chinchulín, mano, cartucho, pancho, campera, chupetín, marcha, pelota, tenedor, apache, mochila, cama. Algunas tienen el sonido ch y otras no. Donde vos encuentres la palabra cuando la leas
y aparece ese sonido, esa palabra la tenés que rodear con color. Y esta es la tarea opcional para este día. Y nos volvemos a encontrar en nuestra próxima clase de prácticas del lenguaje. Chao chicos.